Aprangsi KARDOM kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara do an fans tami lapen pini bangani linali tuma fan Karbi Anglong ar loki klang awareng war sai putaksi labangso video lo nali tumhanang than pachini ponikpo lapen aposta ingsi hini kali penangan do apus lapen nali tum detail salama ke kai keson nali tum labangso video ar lusi thek pono ikpo tang de nali tum jongsi labangso YouTube channel long na anta nali tum subscribe krelang pole ke chinghon pen subscribing on lapen aduhes tame belarjan theklangi hodas tame nali tum ber ponik denon lalo polte munon pitni li ajad update de labangso YouTube channel long upload tame nali tum mobile long anang kele pen notification kelong da prang ya phano tangte pini labangso awareng war saya puthakle pathiek pen lang pon lonang lapen chethan pon donang nang litum la screen along thek pon long ikpo dang nili long do advertisement alo labangso advertisement alo mate labangso wareng war sai kapik lang pon labang ki bokolia bahani adarsa higher secondary school along principal lang pon iklo nang litum la screen along stame amen bang dak thek pon long ikpo no nili nali tum phan nang than pachini pon ikpo kon ana vacancy kopia dim sik kidoma labang ke lapen last date dai hui kuman tuan ma labang tan nili nali tum phan nang than pachini pon ikpo lapen nali tum jong se labangso YouTube channel long nang ka homri milang mate ke subscribe kre lang ple ke chinghon pen subscribe ikon lapen bell arjan tadi hodak stame nalitum berik denon lapen nalitum labangso video long labangso advertisement alo lake tok bangla an klang klar clear dat mat nalitum thek long le data thegi lasi labangso advertisement alo ke klar dak pen ke thek long ya fanalitum WhatsApp group do WhatsApp group long ki join ikon adaksin nalitum labangso klar dak advertisement alo bangal long ikpo tang thi non pangcheng polo nang dak pathiak pen copy pc ki tok pon ma pen video nali tum hanili request lo video nali tum kan ma share on share igon Karbi Anglong arat stame palang iknang lapen ning ke hang abang phu abang phitum pajok dun iklo nang tang thi non pangcheng polo nang labangso advertisement alo long ki tok bang la puelo dak ning ke hang abang phu abang phitum jongsi jok dun ingtung polo te dak nali tum pini la May 4 2023 pen last date bang dak 10 May 2023 ani kang sam 3 pm ansidak last date lo la pen la so apporting pen ali tum jongsi claiming hang polte ali tum jogdun igol la pen adet pen apport pen ali tum le dun de polte apit an bang ken ali tum application le thondam sta accept pon pelo pusi ladak bang ke kitok pon iglo lapen ladak post wise lapen vacancies tadak thak pon iklok ki thak pon alam the bang la puelo science stream lapen arts stream lapen commerce stream atum phan tadak kaprek do nalitum phan nilina piklang pon ikpo non nili nalitum hanang than pachini poni pu abang ke dak art stream along ki copy pia post sidoma labang so post aputhak sinalitum phan nang than pachini pon ikpo lapen dak penang ando art stream along stame lapen aprangsi apos bang kala son hello english a subject aphan dak qualification bang MA pass nang po lapen monthly salary bang nali tum dak 16000 bang long pon ek po lapen dak number 12 an bang kenali tum number 12 an bang ke MA pass nang po kachar leng deng bang ke lapen apos vacancies tameda ingsing sivet sido lapen salary bang ta number 12 an bang kenali tum dak salary bang ta 16200 ansi dak fix pon iklo lapen 12 number long an copy p vacancy apos subject aphan si domal non lang polona aprangsi number 1 lo english subject aphan dak MA pass nang pola pen posting sivelo salary bang 16200 number 2 lo alternative english aphan ta dak MA pass nang pola pen salary ing sivelo economics subject pon ta dak apos bang sido kachar liang deng bang MA pass nang po lapen number 4 along education a subject of fans tamedak ingsido lapen MA pass nang po lapen number 5 long political science of tadak ingsido dakta MA pass nang po lapen number 6 long history of tadak ingsido lata MA pass nang po lapen salary an nalitum lang po nigo salary ta ingsiverlo lapen number 12 long an bang ingsiverlo art stream bangke lapen lason dak sidak Hindi Assamese lapen geography story lapen logic philosophy lapen anthropology lason afan bangadak MA pass nang po lapen kadok ave apta ingsing sivet lo apus ing si subject long pen lapen library assistance bangke dak kachar leng deng bangke BLSC pass nang po lapen monthly salary nalitum 14000 long ponik po dakitok do lapen LDA
aphan product number 14 nalitum thek poloi LDA aphan BA mate PGDCA ki untang abang phu mate abang pinang pol apen posting sido monthly salary nalitum 10,000 long pon ekpo apen grade 4 aphan 50 number on nalitum thek poloi grade 4 pion aphan SSLC pass nang po apen monthly salary nalitum 8,000 long pon ekpo apen grade 4 chokidar aphan tadak SSLC pass nei apen monthly salary nalitum 8,000 an long pon pol apen number 17 lambang physical instructor aphan bang diploma in physical anat ki untang abang phu abang pinang po dak 10,000 analitum long pon ekpo lapen number 18 along Karbi language teacher tadak ingsinang po subject teacher MA mate MSc MCom 6 month certificate course in communication Karbi language along 6 month certificate course ki untang mate ki long tang abang phu abang phitum si Karbi language teacher long bangta nalitum apply dun long ekpon lapen salary bandak 16,200 an pipon po lason tak taksi lapu dotulang nang litum apan nili science stream anat non nang piklang pon ekpo lapu bangke nang litum thek pon long ekpo lapu bangke art stream lo lapen lapu bangke science stream lo science stream lo lason helo dakta physical subject apan MSc pass nang po lapen posing sido lapen monthly nang litum 16,000 long pon ekpo lapen chemistry mathematics to lason dak do nalitum lang pon ekol lapen night chugi dar grade 4 laputa do nalitum 8,000 analitum long pon ekpo lapen lason tak taksi dak commerce stream hanta dak do commerce stream hanta dak grade 4 ta do nalitum lang pon ekol commerce stream lo kasi nilidak klar dak lambang nilin dak pen nampik lang ponon mate nang than ponon edet po athima laso details non kan konatsi kon anapus do mala bang nili nang than pon thai pulte labang so video bang dinglen polasin ning ke hanga bang pu abang phietum nalitum jong si apply dun igi pulte nili phana homri go labang so advertisement alo nalitum klardak pen chini ad nalitum jogdun igi pulta lapen ki jogdun nei a process bana son hello nalitum na standard form do igi mine standard form long nalitum copy a post along si nalitum ki jogdun moda details nalitum pidunang po lapen documents ke nang sosor documents na litum pabo nang po lapen photo ai hui na litum pidun ignang po lapen application bangan na litum labang so bokalia bahani adarsa higher secondary school long dam pensin na litum thondam ignang po lapen puthot na litum klardak alam chini kang tung pulte na litum la screen long thek pon long igi ladak stame na litum contact number lapen kado kawe details na litum dak pen long pon igla po Otul Chandro Bora lapen principal lapen book the contact numbers ta dak mention pon iglo na litum labang so contact number long pen calls ta na litum details alam bang dak chini long ikpo lalo lasi do olang ada bukulia area kiklang awreng awar sai bang lapen pini bang ni nang than thayun edet po lapen penap nili puthot nang li tum hanang thani fani li bor ipo la penang 1p ikpolas pe la pen la sonsona video kilang long veria fanali tum labang so YouTube channel bang kaching hon pen subscribe igon la pen video ka anma share igon is west Karbi Anglong aras tame palang iknang la pen pachini iknang tangte pinia video long mang la ansakang tonik lo do me thak me katoka ve Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kilang ara do an fans tame nilhin pen KARDOM